Luath dhan dèanamh, tlachdmhor, blasta, dè an còrr a dh'iarradh tu air briosgaid? A' chiad char, tha mi ag obrachadh 85 grama ime, 50 grama siùcar mìn agus aon bhuidheagan còmhla dhan am bobhla. Cuiridh mi 110 grama flùr plèan ann agus tha mi ga mheasgachadh gus am bi taois bhog agam. Thèid mi a-nis an sàs ann le mo dhà chròig. Tha mi a' briseadh dheth pìosan taoise agus gan roiligeadh eadar mo bhasan. Tha mi gam brùthadh sìos nan cearcaill, gan cur air treidhe agus seo an òrdag a' tighinn, a' brùthadh m' òrdag am meadhan gach tè, a' dèanamh làrach bheag annta. Ma tha clann timcheall, tha còrdadh glan riuthasan blas a thaghadh airson nam briosgaidean. Dhèanadh mise na tuill le sìle sùbh-làir agus feadhainn le teòclaid suathaidh. Cuiridh mi annta gu faiceallach e le spàin tì. A-steach a-nis dhan àmhainn gaoithe, cha bhi iad ach eadar 8 agus 10 mionaidean a' gabhail dath aig 160 Celsius. San taigh-sa, bidh spògan beag is mòr a' sìneadh thuca fada mus bi iad buileach fuar.